Hello, kan dam hna maw? Nihin tuzing a tlang thiang ah damnak he lam a kan hruaitu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Pathian fanu fapa tuzingka amah tlang thiang a chuak khomi nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hika hmun ah ra kho loin online in a rak kan hrawmmi thangṭhatnak ah rak i telmi nan cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Nan zapi cungah Bawipa dawtnak a thluachuahnak tlung ko seh. Nizan ah nunphung zatlang hmang in thopuai nuam taktak in an kan tuahpiak. Sathluak sabuti a phunphun in an kan dangh. Hika cuka chung i a chuak khomi nu le pa vialte nan cungah lunglawmnak chim cawk lo kan nei i program tlaitu nunphung zatlang nan cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Bawipa nih a Khrihfabu caah a miphun caah in hmang chin ko hna seh. Nihin Pu Cung Bik Putin a nupi Pi Elizabeth, Elizabeth Sung nai pum kho maw zangfahnak tein na ṭhutnak in dirpiak ding ah kan sawm. Eh, khi ka khi na ṭhu. Kan i lawm na ṭhu kho. Anih khi automatic in kan member a si cang. Thlacam piak a hau lo. Cucaah dawnnak ah kan zapi zapei bembeng piak ta hna usih. Keimah ka van dir khawh hin after school lei in Pastor Mary Ang nih after school kong he pehtlai in thawngpang le chim awk tete a neih caah a van dir te lai. Le financial lei in nizan kha meeting an ṭhu i kumchiar tuah tawnmi scholarship kong he pehtlai in nihin hi ai thok cang. Nihin in October ni ruk in application on in October ni 26 2024 11:59 PM ah khar ding a si lai. I mah committee nih an sermi form lawnglawng in phit a si lai. Mah tein form ai tuahmi, mah tein a tuah chommi ti bantuk kha cohlan a si lai lo. Pinah mah deadline a cung i a tuahmi paohpaoh kha cohlan a si lai lo. Le degree, university, college a kai liomi lawng nih sok khawh a si lai. A dangdang degree program a si lomi certificate program a kaimi form cu cohlan an si lai lo. Form cu OS sinah pek a si lai ti kha thawngthanh kan in duh hna i Nihin thawng kan rak thanh cia bantukin CBC USA nih emergency in a dam lomi hna ca, hliamtuarmi hna ca emergency an auhnak, thlacampiaknak le zarkhat nikhat nihlawh rian a ṭuanmi paoh nih pek ding kan timi kha Viber in thawng kan rak thanh cang ko nain tlamtlin dawh in a lang lo caah hmaizarh tiang khi chap a si lai. Kannih hi CBC USA member kan si bantukin aa pehtlai in rian a ṭuanmi kan si bantukin an tuahmi paohpaoh kha nawl a ngai ding kan si caah aho paoh nih daithlan lo tein CBC USA he pehtlai i ZBC Khrihfabu chungtel a simi paoh rianṭuantu a simi paoh nih cun kan tuah awk a si caah hmaizarh kha Pel lo tein nikhat nihlawh rian a ṭuanmi paohpaoh nih khan cabawm a dang tein kan in chiahpiak ṭhan hna lai i nan rak put te lai ti kha nawl le thanh ṭhan kan in duh hna. Hi hmaizarh hi kan i ngaih ngaimi kan pastor te upat peknak ni a si cang. Cucaah Viber ah kan rak thanh cang bantukin bawm pahnih kha hmaizarh kha tuan tein innka hmai ah an kan chiahpiak lai i na pastor hna caah tukum ah zei laksawng dah chuah nai tim ve? Na ca thla an in campiak i na caah harsa tein zeitindah ka Khrihfabu caah tiah Thawngṭha biatak in a rak kan chim tawntu, lam a kan hmuhsak tawntu kan pastor le hna caah kan zapi tein zeitluk in dah kan upat hna le laksawng kan peknak hna kha langhter in hmaizarh kut ka hram ah nan rak chuahpi cio lai ti te kha ca sawm le nawl chap kan in duh hna. Pastor David Lian le mino upa cheukhat khual an tlawn lio a si. Mino meeting kai in le tuzaan hi an program ning te a si ahcun tuzaan a rak phan ding an si. Cucaah cun an program ning tein kan sin an rak phak khawhnak ding caah khan thlacam bawm hna usih. Nihin ah a ra kho lomi pum damlo ruangah siseh, rianṭuan ruangah siseh, a dangdang ruangah biakinn a rak phan kho lomi ca zongah khan thla cam hna usih. ZBC cu nawl ngaih kan i thim cang bantukin kan zapi te nawl ngai hram hna usih. Bawipa nih ZBC thlua chuah chin ko seh. Hmasabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. CE lei in a tlawmpal thawngthan kan duhmi um kan theih cio bantukin kumkhat kumpi kumkhat chung calendar ah kan i chiahmi high school camp kha atu a ra laimi nithum ni hin aa thawk cang lai i nan fanau le tampi nan rak kaiter hna register nan tuahpiak hna caah kan i lawm. Natein phaisa pe lomi nan tam pah i tuni kha phaisa nan pek lo si ahcun nan fale kha kan cohlang hna lai lo. Mah caah cun phaisa nan pek dih hau timi te kha a pakhatnak ah vun than ka duh. Cun nithum ni ah khan a kal ding kan si caah nazi 12 suimilam te suimilam 12 ah khan Kazon biakinn he kan phan hna lai i pakhat ah kan chuak te hna lai timi te kha vun chim kan duh. Cu khawh cun kan camp chung vialte caah tiin cikcin thlacam kan tuah lai i Kazawn catlap te hi ka pa san nan pa sinah kan chiah te lai i nazi 72 te minung 72 ca kha min thut ding zei ka ti lai cu sign up ding um e mah te kha rak kan sign up piak cio te u. Nan mah le nan i men caan te ah minute 30 te maw nazi cheu te zong ma kha nan fale caah thlacamnak ding caah te ka zawn te ah hin nan min kha vun kan ṭial piak cio te u timi te kha nawl kan in duh hna. Cun kum dang tawn bantuk in khan nan fale caah nan sia herh sisi ah khan cun facang maw ti maw te hlut khawh peng kan si ko. Natein tukum belte kha cu mah tein rawl chuan si lai lo caah khan a phaisa te tu in khan rak kan hlu te u timi te kha nawl kan in duh chap hna. Cu khawh cun ken dingmi pawl cu chantling hei ti an i ken tawnmi pawl kha nan fale nan theih dih ko i te mah pawl tu kha rak kenter te hna ulaw kanmah zong nih Viber zong in thawngthan ṭhan khawh kan vun i zuam te lai timi te kha vun chim kan duh. Cu khawh cun after school he kan bu pawl he kan Khrihfa bu pawl he kan in dawt tuk hna te kan in dawt hna. Fale tete ca chim kho lomi tete kha tampi nan um kan in theih ko hna. Nanmah pawl zawn ruah in kan tuahmi si caah after school ah nan fale rak kaiter hrim hna u timi te kha sawm kan in duh hna. Cun hmun dang ka dang ah cun ni hnih ti pawl lawng kai i 150 250 lak si cu te kan nih cu nili Monday to Thursday an kai lai. Mah ah khan minung pakhat ah 150 lawng si. An homework kan bawmh hna, mah pin khan Laica kan chimh hna, Bible ca kan chimh hna i zeidah an i harhmi mi an i harhmi subject si timi kha rak kan chim u law mah kha chimh piak khawh kan in zuam chih hna lai. Cu khawh cun umkalnak te mah nan fale kha thlah don kha aa harhmi tete nan um sual si ahcun rak kan chawn u, kan in thlah piak kan in don piak hna lai timi te kha vun chim kan duh i a men kong siseh te a kai caan kong siseh theih nan duhmi um si ah khan cun keimah si lo ahcun Sia Solomon sinah rak kan chawn te u timi te kha vun chim kan duh. Kha vial kha kan than khawhmi siseh law kan philh sualmi kan hrelh sualmi um ahcun Viber zong in than ṭhan khawh kan i zuam te lai. Kan i lawm. Caan ṭha, caan sunglawi kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Khrihfabu vialte nan i dawh tuk hringhran. Nizan zong kha zan khua kan dei, kan i nuam hna i lawmh um taktak. Tuni zong kan miphun angki bawngbi a phunphun in nan i ṭamh hna i nan i dawh hringhran. Tuni cu Khrihfabu kan i dawh ni si ko ti hi ka ruah. I kannih Caan kan hmennak ah hin dawtu bawmtu tampi kan ngei hna kan nih hi member minung paruk te kan si kanmah tein zeihmanh kan tuah khawhmi um lo i tuten ah lawmlawmhnak bia van chim ta ka duhmi cu ka hi mino siseh CE siseh media IT cun deacon lei nubu lam kip in kan bawmtu nan cungah kan i lawm lam dawhdawh solo biatawi chimnak siseh biabe in kan chimpiaktu nan cungah kan i lawm ti kha vun chim ka duh i cun a hlei in ka khin Nizan ah kan tlamtlinnak ding ah tiah kan ṭamh piaktu Chinchin siseh, Luis siseh nan cungah kan i lawm. Zankhat hna zong dei tiang lengmang nan kan ṭamh piak i nihnih nithum chung nihlawh nan thlah i nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha vun chim ka duh i a lamkip in kan bawmtu vialte nan zapi te cung Bawipa in thluachuam pe hna seh law hmailei ah Khrihfabu ca le mi ram kauhnak ca in hmang chin ko hna seh ti zong kha van nolh chih ka duh i tlawmpal te van Minute pakhat te van chim chih ka duhmi cu atu lio ah kan nunphung zei ruang dah nunphung hi kan caan kan hman i zei ruang dah nunphung Khrihfabu nih nunphung zatlang ni ti hi kan tuah ve ti si ahcun kan nunphung aa dawh tukmi kilven a herh ruangah si kan ca kan holh Chin miphun kan sinak kha kan kilven a si. Cu lawng si loin kanmah nunphung zatlang riantuantu lawng nih kilven si loin Khrihfabu zapi te nulepa hna nih kan holh kan ca a dawh tukmi kilven herh kan nunphung aa dawh tuk an chim tawnmi cu hlan lio ah kan pi kan pu chen ahcun tawh zong kha kan hrenh lo ti si. A ruang cu Laimi cu mifel kan rak si, firtlei zong rak um lo tikah tawh zong rak hrenh lo si. I atu ah duhsa tein Kawl nih kan nunphung kan hrawh cuahmah i firtlei a tam atu ah kan miphun hna kan ci kan hmit diktu, kan pastor te kan thah piaktu, kan biakinn kan duah piaktu, kan khua kan ram kan duah piaktu hna zong hi zei ruang ah dah hitung kan doh hna an doh hna ti sin kum 30 kum nga chung dothlennak a tuahmi hna CNF CNA siseh tu ah CDF kan fa kan nau nih zei ruang na ral an doh ti si ahcun hi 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 democracy kan duh le ve ah anmah kuttang luat sawhsawh kan duh lawng si loin kan miphun an kan hrawk hniktu biaknak ṭhalo a kan biakter hniktu kan holh kan ca a kan hrawhpiaktu hna kha an doh hna si chih. Mah ca cun Khrihfabu vialte hna kan miphun ralkap hna CDF CNA daw hna usih. Khakha kan dawt hna kha kan miphun kan dawt zong si kan holh kan ca kan ven zong si ti kha tlawmpal te van chim ka duh si. Nan zapi te cungah kan lawm a hlei in tlawmpal te van chim chih mino sinah van nawl chih ka duhmi cu hi pum a dih hin zaangfah tein secretary zong nih theih ko cang na tein ti kan nizan i kan ṭhutden tete kan hmemmi tete kha zaangfah tein nan kan bawmhnak lei zong kha pum dih in kan nawl chih hna ti kha ka hin van nawl chih kan duh ko hna. A lamkip in nizan kan caan hmennak ding ah an kan bawmtu vialte nan cungah kan i lawm ti kha vun chim ka duh i tu cu kan caan kha zeihmanh ai thlengmi um lai lo. Cun kanmah nih khan hla kan rak remh te lai i mah kha nan rak ni ti lai lo ti zong kha van chim ka duh chih. I kan pum hramthoknak ah Bible ca ka rak rel lai. Deuteronomy a ngen 18 pakuanak ka rak rel lai. Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram nan phenh tikah cuka miphun hna nih an tuahmi fihnung zulh ve awkah nan cawng lai lo. Cathiang kan relmi Pathian thluachuah kan pek piak ko seh. Kan caan kha mah ning te si ko lai. Tu hramthok thla cam cam. Thla kan cam hna lai. Dawtnak he nifatin te lam a kan hruai i kan khen zungzaltu kan Pathian na min thangṭha ko seh. Tuzing caan tiang zong kan nunnak na kan kilven, damnak thluachuah na kan pek lawng si loin nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi a thar in na kan pek ṭhan caah na sin kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Kan caan a hram kan thawk cang lai. Thiang Thlarau kan in sawm. Kan caan hman lai ding na le thiang in siseh, thlacamnak in siseh, na thawngṭha in siseh, kan theihmi vialte tu zing caan i a rami kan dihlak caah Thlarau thazaang a kan petu a si khawh nakhnga le nangmah sunparnak a si khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak hram ko tiin kan caan zeizong vialte na sin a bu in khamtu Jesuh Khrih na min lawng bochan in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Hi bantukin amah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan rem a kan serpiak ṭhantu kan Pathian min thangṭha um ko seh. Tu caan ah a dir khomi paoh kan dir hna lai i amah thawng lawnglawng in a si timi in kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Pathian bia hi mikip nih kan chim cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu Theihkuna sullam zei a ngei lo. Cawnnak ruang le thiamnak in a si lo. A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Mipi ngamnak teitu nun cawmtu cu A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau nun lawng mipi cawmtu a si. Thangṭhat hi mikip nih kan sak cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu mikip nunnak thil ti khawhnak um lo. Aw ṭha ruang le thiamnak in a si lo. A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Mipi hamnak petu nun cawmtu cu A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau lawng mipi cawmtu a si. Pathian sinah thlaza cu kan cam cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu Pathian sinah kan tho bal kho lai lo. Kan Pathian cu thlarau in biak a herh. A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Mipi dangdang petu nun cawmtu cu A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau lawng mipi cawmtu a si. Pathian biak hi mikip nih kan ṭuan cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu Khrihfabu le mipi damter lo i Zawhtertu le bawitertu kan si tawn. A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Mipi damnak petu nun cawmtu cu A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau lawng mipi cawmtu a si. Thlarau lawng mipi cawmtu a si. A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau lawng mipi cawmtu a si. A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau lawng mipi cawmtu a si. le miphun ruat buin nangmah theng an herh timi in kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Tulio nungak leng le va kan ram ca zeidah na tuah cio a muimi ram Zoah nan ngei a chia lo maw mitthli he nitin thlacam kan he. Kan Lairam muite zong hi zei he na tu tiang Jesuh nih an len lo. Ho he kan rin kan ram caah Jesuh nih nangmah he an len. Nang na tel lo a si le a mui chin lai kanmah ruangah maw u le nau. Thi a rul tuk tu lio nunnak cami biatak thlarau kan he. A daw ve ko tu kan Lairam muite zong hi zei he na tu tiang Jesuh mui a leng lo. Ho hen kan he kan ram caah Jesuh nih nangmah Ram thar ceuter tu dingah nang le kei nih ṭuanvo kan ngei. Na hngal cang maw? Ceu ve cang seh. Ceu ve cang seh kan Lairam hi Jesuh nih nangmah rian ṭha bik a kan fial. A daw ve ko cu. A daw ve ko cu kan Lairam muite zong hi. Zei he na tu tiang. Zei he na tu tiang Jesuh mui a leng lo. Ho hen kan he. Ho hen kan rin kan ram caah Jesuh nih nangmah. Nangmah he A daw ve ko cu kan Lairam muite. A daw ve ko cu. A daw ve ko cu kan Lairam muite zong hi. Zei he na tu tiang. Zei he na tu tiang Jesuh mui a leng lo. Ho hen kan he. Ho hen kan rin kan ram caah Jesuh nih nangmah. Nangmah he an he. Amen. Bawipa thlacamnak in in rak peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tlung cang ko seh. Thla cam hna usih. Hallelujah. A fale kan cung an fatin a dawtnak le a zaangfahnak he a khatmi ka Bawipa, a hmasa bik kan min thangṭhat si ko seh. Na fale ka pa kan pa lan an khanmi kan miphun kan holh kilvenak ding caah kum khat vi khat nunphung nih caan hman siseh timi cu zahan zan tu zing tiang nangmah na thiang thlarau na kan umpi i daihnak hnangamnak he lam na kan hruai caah na cungah kan lawm tuk. Cun Bawipa Laimi phun cu nangmah an zum lo tu Kawlram le India karlak ah ummi te kan si ko na tein nangmah an zumtu miphun na kan thim ca zong hun ka pa na cungah kan lawm tuk hi aw. Tuzing caan ah hika ra khomi kan si ah kan sin i tel kho lo in kan Khrihfabu ka dang ka dang i ummi hna nih na sinah kanmah le kan thleh bo ning cio in cheuhra cheukhat in siseh kutput thawhlawm in siseh mission le New Life ca tin a phunphun in na sinah na kan pekmi chawlava kan rak put ṭhan cang. Hi chawva hi ka pa nangmah nih kan cohlan piak ko. Petu fanu fapa an dihlak cungah na thluachuahnak tlung ko seh. Na kut chungah kan chawva kan nunnak kan zeizong chan bu in a kan khamhtu Jesuh min bochan thla kan cam Pa Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu ka sa dingmi cu Bawipa ta an si timi si lai. Vawlei cung ka chawva hna le ka nunnak ka thaw vialte hi ka pum hi Bawipa kut in ser mi an si. Keimah ta zeihmanh a um lo, Bawipa hlan chawmmi an si. Sertu Bawi Pa Pathian ta an si dih. Ka zeizong zeizong te hi Bawipa ta lawngte an si. Ka ngeihmi ka chawva vialte hna zong hi a herh ahcun Bawipa nih hmang ko hna seh lunglawmnak he an rak i ṭhan te lai ti kha ka hngalh. Hi vawlei ka chawva hna hi kan nunnak a dih tik ahcun van ah khin ka kaipi kho hrim hna lai lo. Vawlei ah ka kaltak hna lai, vawlei chawhlang vialte hi hota an si te lai ti ka hngal lo. Ka zeizong zeizong te hi Bawipa ta lawngte an si. Ka ngeihmi ka chawva vialte hna zong hi a herh ahcun Bawipa nih hmang ko hna seh lunglawmnak he an rak i ṭhan te lai ti kha ka hngal. Bawipa nih a herh si ahcun a ka hlanmi a chawva hi a herhnak ah hmang ve ding in ka pek ko. Bawipa nih sungpar co ko seh. Ka lawm. Tucaan cu kan zapi tein Cathiang rel ding dir ding kan sawm hna. Tuni kan rel dingmi biathiang cu Biathlam 15 le 16 kha 21 tiang kha kan rak rel te hna lai. Kan i manh dih ahcun kan zapi kan rel hna lai. Cun van ah khin khuaruahhar le lianngan ngai a simi hmelchunhnak a dang pakhat ka hmuh ṭhan. Vancungmi pasarih hremnak pasarih aa putmi kha hna i cu hremnak cu a hmanung bik an si cang. Zeicahtiah Pathian thinhunnak phuannak a donghnak an si. Khua ka hei zoh i mei he cawhmi thlalang rili he aa lomi kha ka hmuh. Cun a min nambar in chimmi sahrang le a milem a teitu hna kha ka hmuh hna. Annih cu thlalang rilikam ah khan an dir i Pathian nih a pekmi hna ṭingṭang kha an i put. Annih cu Pathian sal Moses hla kha le Tuufa hla kha an sa i, A lianngan bik Pathian, zeitluk in dah na thil tuahmi hi an lianngan i khuaruahhar an si. Miphun vialte siangpahrang na lam cu zeitluk in dah a dikmi le a hmanmi a si. Bawipa, ahodah nangmah ṭih loin a um ngam lai? Na lianhngannak chim duh loin ahodah a um lai? Nangmah lawng a thiangmi na si. Miphun vialte nih na hmaiah an ra lai i an in biak lai. Thil dang na tuah mi vialte nih hmuh a si caah an ti. Cun hnuah cun vancung in biakinn aa hun kha ka hmuh i a chungah cun biakamnak thlam kha a um. Hremnak pasarih aa putmi vancungmi biakinn chungin a chuah kha ka hmuh. Puan rang thiang an eih i an ṭang ah sui ṭangmenh kha an i menh. Cun saram nung pali hna lak i pakhat nih khan vancungmi pasarih hna cu zungzal in zungzal tiang a nungmi Pathian thinhunnak in a khatmi sui kangto pasarih kha a pek hna. Biakinn cu Pathian sunparnak le lianngannak meikhu in a khat i vancungmi pasarih nih hremnak pasarih a tlunpimi a dih hlantiang ahohmanh biakinn chungah cun an lut kho lo. Cun biakinn khan aw thangpi pakhat nih vancungmi pasarih hna cu va kal u law Pathian thinhunnak kangto pasarih kha vawlei ah va thle hna u tiah a ti thawng kha ka theih. Vancungmi pakhat cu a kal i a kangto cu vawlei ah khan a bunh. Sahrang hmelchunhnak a ngeimi hna le a milem a biami hna kha ṭih a nung ngaingaimi le a fak ngaingaimi hmaichia in. Cun vancungmi pahnihnak nih a kangto cu rili ah a bunh. Ti cu mithi mi chungin a chuakmi thisen bantuk ah a cang i rili chung thilnung vialte cu an thi dih. Cun vancungmi pathumnak nih a kangto cu tiva le tiput cungah khan a bunh i thisen ah an cang dih. Ti a uktu vancungmi nih cun hi na tuahmi biaceihnak ah hin na ding maw, maw biaceihnak i a rak um cangmi Pathian, Pathian mi hna le profet hna kha an thi a rak chuah hna caah Nangmah nih annih cu din awk kha na pek ve hna. Annih nih hmuh awk in an i tlakmi kha an hmuh ko, a ti. Cun biakṭheng khan aw pakhat a rak chuak i, Bawipa Lianngan Bik na biakhiahnak cu a dingmi le a hmaanmi an si taktak, tiah a ti thawng kha ka theih. Cun vancungmi palinak nih a kangto kha ni cungah a bunh i ni cu mi kha khanghnak nawl a hmu. Nilin nih cun mi kha a kangh hna i hi hremnak cung i nawl a ngeitu Pathian min kha an thangchiat. Asinain an sualnak kha an mertak duh lo i Pathian lianngannak kha an ṭha duh lo. Cun vancungmi panganak nih a kangto cu sahrang bawiṭhutdan cungah khan a bunh. Sahrang pennak ram cungah khan muihnak a tlung ciammam i fahnak an inmi kha a fah tuk caah an lei kha an i seh. Cun fahnak le hmachia an in ruangah khan vancung Pathian cu an thangchiat. Asinain an lam ṭhalo kha an kaltak hlei lo. Vancungmi paruknak nih a kangto cu Zufrates tiva pi cungah a bunh. Tiva cu a keu i nichuahlei in a rami siangpahrang hna caah khan lam a rak onhter. Cun thlarau thur pathum uktlak a lomi kha ka hmuh hna. Limkeng ka le saram kaa chungin nal profet kaa chungin an hun chuak. Annih cu khuachia thlarau khuaruahharnak a tuah khomi hna an si. Cu thlarau pathum hna cu vawlei cung khuazakip ah khan an kal i vancung siangpahrang Cu bantuk hmunkhat ah an pumh hna cu Lianngan Bik Pathian nih pakhat le pakhat i do hna seh ti caah a si. Ngai hmanh, mifir bantuk ka ra lai. Zapi lakah taklawng in an vah nakhnga lo le ningzak in an um nakhnga lo hngilh lo tein a rak um i a hnipuan ṭha tein a rak in funhhlawm cu lunglawmmi an si. Cun thlarau hna nih khan siangpahrang cu hmunkhat ah an pumh hna i cu hmun cu Hebru holh i Armageddon ti a si. Cun vancungmi pasarihnak nih khan a kangto cu thlitu lakah a bunh. Biakinn chungah ṭhutdan aw thangpi pakhat a rak chuak i a dih cang tiah a ti. Nimtlau a le khuari ṭek a tla i ṭihnung ngaingai in li aa hnin. Minung ser hramthawk in cu bantuk lihninh cu a um bal lo. Innhnen vialte lakah a linh fak bik a si. Cu cheuthum ah a kauh i ram vialte cu an khua kha an rawk dih. Pathian nih Babilon kha a philh lo i a hrai chung zu kha a dinhter. A thinhunnak zu kha tikulh vialte kha an lo dih i tlangpi zong kha an lo dih. Rial ngan pipi pawng 100 tiang a ritmi kha van in minung cungah an tla. Cun mi rial in hremnak an in ruangah cun Pathian kha an thangchiat. An inmi hremnak cu a fak hringhranmi a si ko. Hlan te ah hi te hi nizan ah an thlaumi si te kha thawng an thenh ta hna. Kan dihlak Bawipa hmai kun hna usih. Bawipa kan Pathian kan nih vialte kan Pa kan i lawm na min kan in thangṭhat. Nihin ni hi nangmah nih na kan serpiakmi ni sunglawi a si. Nunphung zatlang hruainak in Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak ni a si. Kan nunphung dawh hi nangmah nih na kan pekmi a si tiah kan zumh i kan holh hna hi nangmah nih na kan pekmi a si tiah kan zumh. Cu thil vialte hna cu hmailei techin fapar chan tiang in vawlei hmun chung kan miphun nih hin khoika kan umnak hmun zongah fek tein kan i tlaih i kan i nunpi i na sunparnak ca kan hman khawh ding hi kan duhnak a si i cu thil vialte tlin khawhnak dingah tutan zong ah hin Bawipa zahan zan in siseh nihin zong ah hin Bawipa nunphung zatlang hna hruainak in sunglawi tein na kan hmanter tikah sullam a ngei ngaingai nangmah nih thlua na kan chuah tin kan zumh caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat hringhran ko. Maw Bawipa kan Pathian, nihin chun ah hin hika hmun kan rat tikah hin kan sining vialte na kan hngalh dih. Kan. Kan sining pi cio in hika hmun ah kan ra. Ngaihchiatnak, zuncuainak nih nun a ṭemṭawnmi zong kan um ko. Damlo zawtfah ruangah innchungkhur khar ah lungretheihnak nih a zelhmi hna zong kan um ko lai. Bawipa kan Pathian cheukhat cu Bawipa pum damlo ruangah ṭemṭawnnak nganpi he ka hmun ah rami zong kan um ko lai. Innchung khurkhar i chambaunak le tlamtlin lonak ruang zongah Bawipa lungretheihnak phunphun he kan ra ko lai. Sihmanhsehlaw nangmah ka hram kan rat tikah hin Bawipa nangmah nih kan sining cio kha na kan hngalh i na seihnam na kan hlanh i nangmah kan in thangṭhatnak Bawipa hla kan sakmi in siseh, thla kan camnak in siseh, na thawngṭha kan theih ngeihmi le kan tuahsernak vialte nih hin cu kan thilrit chawngchamtu le damnak lawmhnak kan petu si lai ti kan ruahchan caah kan hna ngam i kan dihlak thlua kan chuah law kan rat lei ah hin zei bantuk sining he kan rat hmanh ah kan kir tikah nangmah sining i hrawm in Bawipa kan Pathian nangmah tette ṭha kan si khawhnak dingah kan dihlak hi thlua kan chuah ko nangmah daihnak kan cungah um ko seh tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan nunphung hi a chiami aa dawh lomi thil tampi zong cu kan i nunchihmi um. Cu thil vialte hna cu Khrih thawngṭha in kan ṭamh i nunphung dawh kha Khrih thawngṭha in kan tuam i cuticun Bawipa kan Pathian miphun dang hna hmaika ah kan ṭhut kan dirnak ah hin hi miphun hi Bawipa miphun an si, miphun thiang an si, Pathian miphun an si tiah an kan hngalh khawh ding tiang in hi bantuk nunphung zatlang kan tuahsernak nih hin lam a kan hruai i thlua kan chuahnak lai nangmah nih kan zaangfah hram ko ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian nihin hi CBC USA ramchung ummi vialte nih Bawipa kan ram dothlennak ruangah hliam a tuar i pum a tling lo i thinlung a chambau cang i Bawipa thinphang thlalau in nunnak ah chambau ngai in ummi hna caah thla kan cam ni a si ve. Bawipa kan Pathian cu bantuk pumtling lomi a chambaumi vialte hna caah thla kan cam. Lungdaihnak, hnangamnak, lunglawmhnak, ruahchannak nangmah nih zaangfah ko hna. Vancung ram ah cun pumtling lo kan um ti lai lo ti kha fiang tein hngalhter hna law an nunnak cheubang an pek i an pum an pek i Bawipa ram le miphun luatnak ding ah tin zumhnak fakpi ngei in nganpi ngei in Bawipa an nun an thapnak hi nangmah nih cinken piak hna law an tefa sin, chin, sin in bia chim law an chungkhar sin in bia chim law hawi le kom sin in bia chim law an nun chungah hin khimkhah tein khuan sak i lungdaihnak hnangamnak lunglawmhnak diriamhnak an hmuh khawhnak dingah hika hmun thla kan campiak hna i atu lio ah hin hliamtuarmi hna sizung ah ai thlop liomi hna an um. Bawipa kan Pathian an hram ainak nangmah nih theihpiak hna law inntuar khawh ṭhawnnak daihnak pe hna law sibawi sayamah te hmang in tuan tiah damnak an hmuh khawh cio nak lai an pum a dam lawng si loin an thinlung an thlarau ah midam an si khawh nak ding ah an caah thla kan campiak hna. Nihin chun ah hin kanmah le ti khawh tawk cio in cu hna zohkhenhnak caah tiin kan i putmi kan chaw kan va zong nang nih Bawipa kan cohlan piak law hi CBC USA ramchung dihlak nih tu bantuk tein kan kut kan samh ciomi nih hin hi bantuk a dam lomi hna le pumtling lomi hna caah bawmchantu le an caah relremnak a phorhtu si khawh ding tiang zong in thlua kan chuah law nihin chun ah a philh sualmi le a keng lomi kan um sual ahcun Bawipa kan Pathian hmai zarh zarh nawh in Bawipa zeitik caan paoh ah hin pek khawh a si ti zong kan theihter in hmailei caan ah hi bantuk miharsa mi hna santlai lomi hna caah kan pekmi hi Khrih caah kan pek a si ti zong hi kan hngalh khawh tiangin kan cawnpiak law kan dihlak thlua kan chuah ko. Kan miphun kan harsatnak hi nangmah nih na hngalh ko. Bawipa nangmah kut ah kan harnak hi kan chim peng ko. Nikhat ni ah cun kan harnak chung na kan luatter lai i Bawipa Isaiah profet hmangin na chim bantukin dinnak in a kan uktu le kan hruaitu mipi aw thei kan sinak a hngal i Bawipa kan Pathian thluachuah a kan phurhtu hruaitu ṭha na kan pek lai uknak phung ṭha chungah na kan luhpi lai nangmah thawngṭha karhzai lai na pennak vawlei an dirh a si te lai ti kan zumh caah cu kawltung kan phak tiang in nangmah nih kan zohkhenh law thlua kan chuah law hi dothlennak pi zong hi nangmah nih kan bawm in thlua kan chuah ko sawh ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan Khrihfabu chungin a dam lomi Bawipa a zaw a fakmi sii thlop lengmangmi hna zong an um. A bikin kannih kan pa bik a simi Pu Zo Tlung zong atu ah hin sizung ah it ko ti kan theih. Nangmah nih va umpi ko, nangmah daihnak a cungah um seh law Bawipa kan Pathian khika sizung in dam te le lunglawm tein na hun ṭin i kum upa si cang nunsau damnak na kan champiak i Khrihfabu caah thlaza kan campiaktu thluachuah kan halpiaktu zumhṭhawnnak zong na pek i cuticun Bawipa kan Pathian nangmah nih damnak taktak na zaangfah dingah hin a caah thla kan campiak i a dangdang aa thlopbulmi vialte an dihlak zong nangmah bawmhnak le nangmah velngeihnak thawngin damnak an hmuh khawh cio nak lai an caah thla kan cam. Kan Khrihfabu pi hi nangmah nih na hruai thlua na kan chuah na kan umpi ti fiang te kan zumh caah kan hna ngam i a tang rihmi caan chung zong ah Bawipa nangmah lawnglawng kan hruaitu na si nangmah lawnglawng kan lu na si kha kan hngalh i pumṭeng nge a simi Khrihfabu zumtu kan dihlak nih hin kan ṭuan awk cio a simi kan ṭuannak thawng in pum hi a ningpin dawtnak in a ṭhan i Khrihfabu ah dawtnak a len i remdaihnak a len i theihthiamnak um i pakhat le pakhat i tlaihchannak le Khrihfabu dawtnak le nangmah dawtnak ah kan ṭhan i nangmah sunparnak a langhtertu kan si khawhnak lai kan dihlak thlua kan chuah ko ti zong thla kan cam i tutiang lam na kan hruai bantukin tang rihmi caan ah hlaremh kan theih dingmi siseh thawngṭha kan theih dingmi vialte kan dihlak caah bawmtu le ṭhawnnak le fim a kan chimtu le thazaang kan laknak si khawhnak lai kan caan a tang rihmi vialte na kut ah ap in kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Midang nih nan mi cungah. Tuchun ah i ruahṭi hna usih tikah thimmi Baibal cang hi nikum i nikum silo kum hmasa i ka chim ciami nunphung zatlang zak ka chim ciami kha ka vun rel ṭhan lai. Korin kuat khat a ngan 13 a hme pali kha ka rak rel tu cu hme 13 kha ka hun rel lai. A hmun zungzalmi thil pathum an um cu hna cu zumhnak, ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. Cun caang linak kha ka hun rel ṭhan lai. Dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei. Dawtnak cu a hnah chuak lo, a lung a puam lo i aa porhlaw lo. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Mah Baibal cacang kha ka rak rel thlachiat ruahnak kha ka rak chim. Kum hnih a luan cangmi ah mah Baibal cacang ṭhiamṭhiam kha ka rel le dang deuh nawn pi in khin tuzingka cu tuchun cu chim ka hun duh. Thawngṭha chim caan ka hmuh caah kaa lawm. Caan a ka thiah tu a ka rian ṭuan hoi nunphung zatlang cung le pastor a ka rian ṭuan hoi nan cungah kaa lawm tuk. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha hun chim ka duh. Cun mah hruaimi board cung i lawmhnak chim zong cu a phung a si ma si lo cu ka thei tuk lo natein nunphung le zatlang ka rianṭuan ṭi hoi ni zan nan rianṭuannak nan cawlcanghnak pastor ka si natein kei cu meeting ah voikhat kan ṭhutpi hna i khua kan ruahpi hna i cu vial cu ka rian si ka tuahmi pakhat hmanh um ti lo nihin thawngṭha chim ka hun dir lawng hi si a zapi tein nanmah nih a dang board le ministry pawl he kom in khua nan khan lai nan relmi cungah nan pastor dirhmun in ka lawm Pathian nih suan pe ko na seh ti kha lawmhnak biatawi hun chim ka duh. Bawipa zanriah a ummi introduction saupi luh awk ka ṭha lo. Thawngṭha chungah ka lut colh lai. Upadi timi hi Lai holh in zeidah si timi hi zulhphung ti usalaw zulhphung hin a tlinh maw ti cu ka thei lo. Nunphung timi le upadi timi law le culture timi hi ram pakhat nih le ram pakhat nih an hman ning hi aa dang deuh tiah ka ruah. Tahchunhnak ah Kawlram bantuk ahcun cozah nih upadi an ser tikah asilo si cun ṭia tu cini bia an ceih tikah Laimi kong an kan ceih si cun Laimi nih zei nunphung dah hi kong he pehtlai in an ngeih timi hi biapi taktak ah an ruah. Tahchunhnak ah Laimi le Laimi kan i si, kan i that maw, kan i nawng maw? Makha cozah nih an theih ko, cozah sin a phak ko zongah nunphung in phisin khawh a si le si lo kha an hngah ko caan tampi cu mu. An hngah nunphung in phisin khawhmi a si si ahcun upadi kha kan hman thengtheng lo ti hi an i tlaihmi si lem lo. Cutluk cun nunphung kha miphun caan an rak rak biapi. Cun upadi ser tik zongah Khrihfabu zong nih miphun zong nih zulhphung upadi kan i ser tikah kan tuah lengcang lengmang cangmi kan nunphung he aa kalh in ser timi cu a phung hrimhrim hin kan ruat ti lo. Aa kalh ahcun hrawh ṭhan hau, ruah ṭhan hau ti kha ruah colhmi khi si. America belte ah hin a har ngaimi cu miphun kan i cawh dih. Aho nunphung hi biaceihnak ah biapi kan ruah lai timi cozah ca zong ah a har tuk tikah upadi he tia tu ci nih dinnak kong an kawl si ahcun nunphung zoh awk ṭha ti lo i nunphung hi US ahcun cozah nih hin Lai lei Kawlram lei biapi chiah tluk in a chia kho ti lo tiah ti usala kan palh theng lai tiah ka ruat lo. Hika ah hin cun human right maw nuhrin covo mah cun zalonnak mah cun vai liberalism timi duhning in khuaruah khawhnak maw duhning in nun khawhnak timi freedom he aa pehtlaimi lawngte kha an si kha pawl nih khan nunphung kha nikhat hnu nikhat in a dawp dolh i kanmah lawng hi kan si theng lai lo a dang zong kha kan fale pawl kha cu nih cun a kan dol cuahmah Laimi zong hi nunphung zatlang zahan zan ah thopuai cu kan tuah si khawh cung in kan senior zong nih aa zuam Pu Sang zong nih bia an chimmi a khan cun kan tefa hna chan in ti kha kan i zuam ding mi le kan ruah ding mi cu ko sem hmanh selaw thil hmaan te vun chim ah khin cun zei tan zei can dah kan ti khawh hnga ti i question mark vun hal ding in khin a um colh a ruang cu America ram i kan um cang tikah hi nih a kalpimi nunphungpi kha duhsah pin khin freedom le right le a dangdang ah khan vai ah minung vai kha a kal thluahmah tikah hin zei can dah Lai nunphung hi kan kalpi khawh hnga kan dirkamh khawh hnga ti hi vai ka ruat ngai. Pastor kan pa pakhat nih timi cu a zeitluk hi kan i zuam zong ah khin a va ṭha kho sihmanhsehlaw ni nikhat ahcun kan va tlau te ko lai ti. Ah mah ti khan cun tlau te ding khan cun kan va tlau te hmanh khua cu ruah cia ding si lo ti khin capo biatak in khin kan va ti. Cun kan nunphung zong ah zei hi dah zulh peng awk a ṭha i zei hi dah zulh ti lo awk a si timi zong kha a um ve hrimhrim. Atu ah ka pa thla sung pa nih thla cam bantuk in khan maw kan biaknak he zong kan bu caah ṭha deuhmi kan miphun caah mi caah kan sersiam deuhmi a si timi kha ṭha tein i tlaih i zulh i hihi cu a ṭha ti lo timi nunphung hi hrawh a haumi kha a um ve, philh a haumi kha a um bak ve. A ṭha tiah kan ruahmi hmanh kha zei tluk tiang dah kan va i tlaih khawh te lai timi khi ka chim cang bantukin question mark nganpi a si tikah, a har ngai biahalnak nganpi a si tikah maw, Nunphung tlang ni sa ko na ten Mirang holh he Kawl holh he khan ka vun cawh sual ahcun nan ka ngaihthiam lai i herh si cun Lian pa nih pum dih ti khan rak si te ko seh ti kha nawl ta ka vun in duh hna. Zahan zan kan hnulei hrawng i phungchim ka vun sin ka ruahmi cu kan nunphung i tlaih peng hi maw a ṭha deuh asilo si ahcun bu pakhat nih community pakhat nih nunphung thar kan i nunpi khawh lomi a ṭhanmi sersiam pah hi dah serchom pah dah ṭha deuh ti khi ka ruat i cu kong cu nihin ah hin tam deuh chim ka duh. Organization bu timi hi Mirang nih organization ti an ti. Organization hi for profit organization timi amiak sipuayi tuah duh ah maw tuahmi organization sin kha pakhat um i a tlangpi in non profit organization an ti si ahcun amiak kawl loin zapi caah ṭhami tahchunhnak ah biaknak te hna pawl hi ha pehtlai deuh hna non profit cu kan si cu organization cu phun hnih a tlangpi in a um. Zei bantuk organization a si poah ah organization structure timi le organization culture timi kha a um. Organization structure timi cu i hruai ning kha si. Hi kan i hruainak ZBC cu non-profit organization a si caah maw profit organization he a kha kha ṭha lo hi tihin kan i hruai lai timi kha kan ngei. Biachahnak ah hi sang bik si lai, hi nih chah khawh mi cu hi pawl hi si lai, a changtu ah hi hi si lai, annih an rian cu hi si lai timi mah kha structure timi kha cu upadi law timi nakin i hruai ning rian i phawt ning tu khi a si deuh tam deuh cu mu. Cu organization culture atu structure timi kha cu written bak si. Ca bak ah fiang tein kan ṭial i zeitindah mi hi kan fian lai timi pakhat le pakhat rian i cuh lo tein zeitindah kan kal thiam lai timi kha si. Mah cu bu a ngandamnak ding caah a herh taktakmi kha si ve. Hrial awk a ṭha lo. Sinain cutluk in asiloah cu nak hmanh in biapi deuh ah ṭhithruainak kongah ruahmi cu organization culture hi si. Cucu ṭialmi si lo, ṭialmi phung si loin ṭial lomi phung. Minung nih bu pakhat a sining a hmanthlak nih aa nunpimi lungput ruahning kha a si. Cu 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 a ṭhat tikah organization kha a dam ti si. Mah cu organization culture tahchunhnak ah ZBC si ahcun ZBC kong chim usih law pastor te hruaitu kan um, hruaitu upa an um, board le ministry vialte an um, hruaitu deuh nih zei bantuk lungput dah kan ngeih i zei bantuk ruahnak dah kan ngeih i kan i pehtlaih ding hi zeidah a si, kan tuah tawn ding hi timi khi a ṭhat lo si si ahcun a zeitin hmanh in structure organization structure kha va ṭha sela a dam kho hlei lai lo ti khi a ruahmi si. Mifim tampi nih mah cu an ṭial. Tuzing ah tuchun ah chim ka duhmi cu ZBC nih Lai nunphung kong kha va chim kha tu ah kaa tim lo. ZBC tu nih hin kan nunphung hi zeitiang dah kan va kalpi khawh lai ti zong kha kan theih lo caah Khrihfabu a hmunh chung Pathian nih a kan hruai chung hi zei bantuk organization culture zei bantuk bu nunphung dah kan ser lai kan i nunpi lai timi tu kha aa va pehtlai lomi zong a si men lai nain tlawmpal te hun chim ka duhmi le kaa timhmi a si. Cucucu kan ṭialmi phung si loin kan ṭial lomi pastor te hrim nih kan kaa lawng si loin kan nunning hrimhrim in kan i nunpi i hruaitu upa nih kan nunning le kan ziaza hrim kan i nunpi i zapi sinah a chawnh in kan in chawnh hna i a donghnak ah kan phung ah a cang dingmi thil ṭha lungput kha zei bantuk dah kan ser awk si timi khi tampi nanmah zong nih nan ruahmi um lai. Cu ahcun keimah nih ka siaherhmi khi nanmah nih cun a biapi theng lo tiah nan ruahmi si lai nain men ah keimah nih cun biapi tiah ka ruah ve caah mah cu pahnih pathum te khin ka hun chim lai. Zophei Baptist Church nih kan Khrihfabu kan i ṭhithruainak le kan nunnak hin nunphung thar Zophei Baptist Church culture a thar a ṭhami kan ser a hau ti hi si. Cu cu a pakhatnak pakhat le pakhat i critic maw timi ṭhatlonak i chim si loin Pakhat le pakhat zeitindah thazaang kan i pek lai i kan i conglawmh thiam lai timi nunphung kan ser a hau. Mah cu happy tlai in Bible ca vun rel ka duhmi cu Matthai thawngṭha ngan pasarih a hme pakhat midang na soi na soi ning in Pathian nih aan soi ve lai mi dang na tah ning in Pathian nih aan tah ve lai timi kha mah te nih khan a chim. Kanmah le kanmah hi kan i critic tikah critic cu critic nih a leh ṭhan lengmang tikah cucu cu nunphung i a kal tikah nunphung cu tikah kan tuah lengmang mi cu khalchia si cang. Organization pakhat nih a tuah lengmang mi kha a nunphung ah a kal tikah kha bantuk nunphung ṭha lomi a nunpi tikah a zei bantuk thil dang hmanh nih a damter kho ngaingai ti lo ti khi si. Thessalon pakhat a hme Thessalon kuat khat a hme a ngan panga a hme lei khat. Cucaah atu i nan tuah lengmang bantukin pakhat le pakhat thazaang i pe u law i bawm u. Minung hi kanmah le kanmah critic maw critic tuah a duhmi phunphun phun hrimhrim hi kan rak si lo. A minung paoh hi kan si. Kan thiam ca zong si lo, kan hngalh lo, kan thiam le kan hngalh le kan hruh le kan fim he khin aa sai lo. A zei bantuk dirhmun i kan dir paoh ah critic tuah hi kan rem lomi a si. Critic tuah in critic ka ti lengmang tikah maw zei kan ti la ṭhat lonak i chim in hi ti hin na si lo, hi ti hin na si timi ṭhat lonak i chim in aa remh kho phun hi kan dabau ah kan rak si lo ti si. Cucu ti tikah zakhat ah zakhat si tinak cu si lo. Zakhat ah 80 cu i thangṭhat i conglawmh i thazaang pek phun in aa remh phun kan si deuh. Zakhat ah 20 hrawnghrang te hi cu a caan hin cun a hoh caan zong cu um ve ko lai nain a tlangpi in thazaang i pek le i conglawmh in hin nunzia aa remh kho deuhmi kan si ti kha a si. Basic human need timi hi tampi um ti mei safety te hna rawl te hna kha um i mah ahcun basic human need a psychologist pawl nih an chiahmi cu zei kan ti la conglawmhmi si na biapi ve, na thiam ve, Khrihfabu hin nangmah hi vei santlaimi na si, na sunglawi timi lungput maw feeling i ngeihter khawh timi hi minung paohpaoh nih hin kan rak herh tukmi kan minung sinak a rak si ma cucu ti le rawl hi cu kan i fulfill kan i pe kho na ten kan i pek khawh bak lomi cu pakhat le pakhat na biapi, na ṭha, kan Khrihfabu caah hin nangmah hin na sunglawi, nangmah te zeiti na hmuh zongah kanmah ca cu na sunglawi tuk hi, sullam na ngei tuk hi timi pakhat le pakhat feeling i pek khawh hi a rak biapi tuk i kan rak ti khawh bak lomi minung kan sining nih a herh tukmi si ti si. Charles Webb timi hi voikhat ka chim bal cang lo tiah ka ruah. Thong thongkhat zakua 21 ah hin America ah hin a lahkhah hi million pakhat leng an rak pek, ting hra leng maw, thongkhat zakua 21 ah company pakhat ah ṭuan i a lahkhah hi, oh sorry, vai hi a lahkhah si lo, kum khat i a hmuhmi maw million pakhat leng a si. A rak tam tuk cu lio a luan cangmi kum zakhat i mah zat rak ei timi hi a rak tam tukmi khi rak simi hi an khuaruah a rak har. Cu pa cu bia an hal, zeitindah mah tiin na sining si hi tluk tiang tiang hin mi nih nin bochan i an in zumh i lahkhah zong hi mah tiang hin na ei i ti kha interview an tuah i a dang chim awk pakhat hmanh a rak thei lo. Mah pa nih cun rak timi cu rian ka ṭuannak hin zeitik hmanh ah mi critic ka tuah bal lo ti. Palhnak hi a phung si, kan palh hmasa lo hin cun kan fim kho lo, keimah zong hi palh khomi ka si ti hi kaa hngalh tikah rian ka ṭuan chung hin atu tiang a hin mi hi voi khat te zong an palh ruangah maw, an ti sual ruangah maw, an ti sual lomi zongah zeitik hmanh ah mi ka thangchiat lai lo, critic ka tuah lai lo ti hi kaa zuam tikah cu nih cun hawikom ṭha tam tuk a ka ser ti, dawtu tam tuk vei an ka zumh tikah keimah nih ka thiammi hi ka tuahmi hi pakhat hmanh um lo, a thiammi le a hngalmi hawikom tam tuk ka ngeih caah mah hihi dirhmun hi ka phaknak si ti kha a chim i a chim duhmi cu hawinak chim si ahcun mi thangchiat, mi critic, mi sual ka kawl lo caah dawtu ka ngei ti kha. mah pa nih cun a chim. A thiam lomi zeihmanh san a tlai lomi zong hi Khrihfabu ah hin zeitindah san a tlaih lai i zeitindah kan i sersiam lai timi lam hi i ṭhithruainak khan a biapi taktakmi si. A tuah kelmi, a ruat kelmi minung nih tuah lengmang an nih cu tuah bal lo tuah kho lai lo timi lungput zong hi ṭha bak lo ti si. Tuah bal lo zong kha tuah ve seh. A palh tikah thangchiat hlah usih, palh phung si. A palh hmasa lai thiam lai timi ruahnak in he ti rian hi kan i fial cio tikah Khrihfabu hi a ṭhang. Kan pahrang cio ah ti timi cu ṭha ko natein ngaingai ti ahcun Pathian rian ah ka pahrang bak si tiah aho nih dah zei khi dah kan zuan hnawh ngam lai? Keimah zong nih pastor hi ka pahrang si tiah ka zuan hnawhmi si nemmam ṭung lo. Atu tiang zong hin ka pahrang si tiah ka hmu lo. A forh in i forh khi kan hau, thazaang i pek khi kan hau. Kan pal tikah a ṭha, palh hi phung si. Naa remnak si hmai le ti tein khin thazaang i pek a rak haumi khi kan si. Kan nih cu cheukhat cu ah nang cu hi na ti kho, hi cu na ti kho lo, hi ti ko, hi hi na si ko, hi ti caan caan ah cun kei hi ka fa sak tawnmi cu nang hi cu music hi ti ko law ṭha ti an ka ti ah hin an ka dawt cha si ko natin music lawnglawng ah hin bawng khat piak in na ti khawh mi mah pin um ti lo an ka ti rua ti phun khin ka ruah caan khi um cu. A si lo, Pathian nih a ka man si ahcun music ka thiam tluk hin dang zong hi tuah khomi tampi um ti he keimah le keimah thazaang ka pe. Mah kha mi nih stereotype an kan tuah tikah mah kha vai encouragement si ti lo, thazaang i pek si ti lo, a phih in phih khar bantuk khi si. Cacun Khrihfabu zongah mah ti cun thazaang kan i pek hau. ZBC nih cu cu kan nunphung bantuk bak kan ser hau. I thangchiat phung si lo, thazaang i pek phung si timi hi kan i nunpi lai, kan i nunpi lai i kan practice deuh, kan vai khi kan hman deuh tikah khin thangchiat a hmangmi minung kha cu mi hi kan bu si hnga maw ti ding in khin pastor kan si zong ah khan nan kan ruah cang lai. Mei hi ZBC nih a zulhmi phung vai a zulhmi si ṭung lo mi hi khuika dah a lak hnga mi hi ti kha kan hau cang. ZBC nih hin Ka pastor kan si zong ah mi thangchiat kan hmang cu maw? Hruaitu pa zong thangchiat kan minung kan sinak ah khan a hmang mi lawng te kan si kem zong ka pheh lo ka hmang maw? Ka hmang ti lai lo ka ti zong hin ka sum len zong hin vai zeimawzat cu ka va hmang pah lengmang te ko lai. Sihmanhsehlaw si khawh chung in ka hman hman ah hin zakhat ah 70 hi cu tha deuh chim i ka va hman hman ah hin zakhat ah 30 hrawng tal deuh khi va hmang deuh tha cu si lo in mung kha ka chim ko lai. Ahohmanh nih keimah zong ka si ko caah hruaitu upa zong kan siah, pastor zong kan siah, pulpit cung in kan siah maw, ah mah cun khi ka i kan va umnak zong a siah, cun a caan caan ah cun pastor zong hi milennak zong hin thangchiat nan hmang, nan mah nan mah zong hi vai zeitin dah nan i ti tawn tiah nan kan ti. Ka hei chim duh cu makha kha kan kal kan ti lengmang, pastor zong nih kan ti, hruaitu upa zong nih kan ti, a ngaitu nih khan le a ngaihzia kan thiam ti lo, a lungthin a ruahnak pei a dam ti lo hi ti kha kan i theih piak kho ti lo. A hmaan taktak mi hna khan kan ruat. Cu tikah kan ti lengmang tikah ma cu zeidah can? ZBC phung a cang ko cu. A can tikah cu nih cun damnak zeiti hmanh a chuahpi bal lai lo ti kha mah kha si ko. Cun pastor zong nih ka hin maw kan in len hna tik zong keimah lila zong nih mu Elvis pa lila zong nih ka ra i ka hoi len hna ma, ka rian ṭuan ṭi hoi ma, ka upa hna ma, a herh lo in ka thangchiat tuk hna cun e Elvis pa hi kan pastor a si nain a dam lo hi teh, thlacam piak a hau tiah nan ka ruah lai i kha thlacam ca u ka tiah kan cam piak hna lio khan a thli tein khan Bawipa, Elvis pa hi a dam ve lo i a ṭha lomi nunphung hi ZBC ah nunpi a tim caah nangmah nih bawm ko ti khan thlaca thla nan ka cam piak ve kha hau cang lai. Ca a biapi tukmi si. Jesuh Khrih nunning zong a si. ZBC nih hin thangchia si loin thazaang zeitindah kan i pek lai i kan ṭhatnak tu zeitindah kan i kawl lai i zeitindah kan i forh lai ti tu kha kan i kawl a hau, pakhatnak. A pahnihnak, a khawngsin tete khin ka chim thiam lai lo i Khrihfabu ah thil poipang aa palhmi a um tikah ahodah ka mawhchiat lai ti i kawl loin e keimah palh si, e kan zapi palh si timi lungput ngeih kha a rak biapi taktak. LBC kong hi ka chim lengmang i LBC kong hi vai ka pa thla sung pa nih hin ZPBA kong hi chim pah tawn ve. Kei nih hin LBC kong ka chim pah tawn ve. LBC pawl vun thangṭhat tak duh hna cu LBC ah hin mi hi hi kan i nunpi pah ko tiah ka ruahmi si ka rak ṭuan lio ah mu. Poipang pakhat khat aho nih a tuah sualmi si zongah mino nih an tuah sualmi si zongah nubu nih an tuah sualmi si zongah Khrihfa upa nih palh si zongah aho palh khi va um ko lai. A zei um tik paoh ah poipang a chuah tikah kha pastor zong nih hruaitu pa zong nih aho dah hi nan ka ti ṭheo lo mei ti i sawh lo in maw hi tin dawh kan chim hna nan duh lo nan ngai lo kha hi tin ti i ti lo in zeitin dah ah kha pastor hi hruaitu pei kan si cu kanmah palh si nan tha chia hlah mei hi cu i remh ṭhan khawh si maw ti in sual phawt dingmi kawl loin kanmah tu kha kha kanmah palh pei si cu tiah kan i ti lai i si lo si ahcun kan zapi palh si kan zapi ten zeitindah kan kalṭi ṭhan khawh lai timi lungput ruahnak nunphung kha organization ahcun a biapi tuk ti si. Cucu Khrihfabu cu um rih seh profit organization pawl hmanh nih a biapi tuk cang an chiami si cu bantuk lungput ṭha cu zeitindah kan i nunpi khawh lai tiah company pawl hmanh nih an i zuam i cauk ṭha ṭha hi an ṭial he rianṭuantu an lak min an rel tak hna an chimh hna zeitindah mah kha nunphung kan kalpi khawh lai ti an ti cu kannih cu Jesuh Khrih kha ka khamtu le ka Bawipa a si tiah zummi kan si a cawnpiaknak zong zul u tiah keimah zong phung ka chimmi ka si nannih zong nih nan chim lengmang nan ngaih lengmang company pawl nih an i kalpi cuahmah khawhmi a si si ahcun zei ruang dah Khrihfabu chinchin nih cun cu bantuk lungput le ziaza cu kan Bawipa Jesuh Khrih cawnpiakmi pei si cu zei ruang ah dah kan i kalpi khawh lai lo ti hi ah ka biahalnak nganpi si. Jesuh Khrih nih lungput ziaza ah khi kan tel ethical teaching maw ziaza lai a pehtlaimi a chim tik hin Jesuh Khrih nih a focus bak mi cu lungput si ani cu. Laimi kan thawng chim tam deuh cu khaini kuak maw zu hei ti bantuk a dangdang pawl kha kan chim. Jesuh Khrih nih hi kong hi a biapi a chiah ve ko lai na tein a chim tuk lo. A chimmi cu lungput bak si nih cu. Ziarngeihnak te hna ngeih lo, nahchuahnak te hna ngeih lo, dawtnak, lungsaunak, thinfualnak te hna ngeih kha a si. Kan hnu le CBC USA pastor pawl nih pastor ziaza ethical code kha an tial i kei meeting ka kai kha tampi maka cun aa tel. A dangdang zong kha a va tel ve ko ve. Wine din hi a ṭha ka ti bak lo tahchunhnak ka pek lai. Wine din hi a ṭha kan din awk si ti cu ka ti bak lo. Sihmanhsehlaw wine dinnak in a ṭha lo deuh bak tiah ka ruahmi cu mi pakhat khat nih kan i palh sual tikah kan tlukrilh sual tikah kan i bawmchan lai thazaang maw kan i pek lai kan i dirkam lai kan i chanchuah ṭhan lai maw asilo cun kan i nolh chap lai dah timi khi pastor hruaitu dirhmun le hruaitu upa dirhmun in chim sala kan hoinu kan hawipa a tluk rih sual aa palh sual tikah nolh chap a hmangmi nak in cun kha bantuk nolh chap a hmang lomi wine din a hmang pahmi pastor man khi ethical a ṭha deuh tiah kei nih cun ethic a ṭha deuh tiah ka hmuh cu Bible zong nih cucun a ti bak lai tiah ka ruah. Kan pastor pa nih wine din hi ṭha ko ti ti rak ka ti hlah maw tahchunhnak ka lak bia si. Zeitluk in dah lungput timi hi biapit timi kha maw? Thakei hi bia ka chim tikah vai ka piat pah tawn caan caan ah hin ka vun piat pah tikah khan nan ka theihthiam lai. Tahchunhnak lak lai. Ami silo cu sia David nih thil sual tuah sual hna seh law maw EC pawl nih hin an kong ceih ding bak si seh law an thinhung taktak seh law an rian tuan hoi dirhmun pakhat in kha a phung si minung a palh kho lawng te kan si Elvis pa zong anmah nak an zeihmanh ka hlei lo cucaah cun an i sersiam kho an i remh kho thla kan campiak hna lai thazaang kan pek hna lai ka ti lai maw asilo si ahcun ka nolh chap hna lai dah timi kha ka lungput ah khan mah kha atu i ka vun chim duhmi cu khate hna kha si i sersiam duhnak lungput ngeih loin i cawisan duhnak lungput ngei loin a cheih in i cheih i tangah i chumh chin duhnak lungput in kan i zoh hna si si ahcun Aho hmanh hi kan ṭhawng kho lai lo Khrihfabu hin mu a ṭhawng kho ding kan um lo kanmah tein a kal kho ding zong kan um lo. Cucu kan i check bak a hau. Pastor zong nih kan i check hau, hruaitu pa zong nih kan i check hau. Zeidah kan i nunpi taktakmi nunphung bantuk kan i tlaihmi hi zeidah a si ti hi kan i tah bak i kan i check kha hau. Jesuh Khrih nih a tlurilmi zeitik hmanh ah a nolh chap hna lo. A cawnpiak hna, a cawisan hna, thluachuah a pek hna. Zungzal nunnak ro zong a pek rih hna ti pei si cu. Zei ruang ah dah cu a zumtu nih cu Jesuh Khrih a zumtu nih kanmah le kanmah kha i cawisan loin maw i dirkamh loin zei ruang ah dah cuticun lungput cu kan ngeih hnga cu bantuk nunphung cu zei ruang ah dah Khrihfabu ahcun kan i nunpi lai. A dang ethic code pastor nih tangka a tlu lai lo, nu a tlu lai lo, zu a tlu lai lo timi tluk teu ceu tein a biapi ve mi, a biapi hmanh a biapi deuhmi cu hi pawl hi an si. Cucu kanmah lawng si lo, kan zapi tein kan si. Kan Khrihfabu chungah aho hi nih sawhmi an um kho. A nunning a ziaza ruangah maw, a tuah sualmi thil ruangah maw, a family buainak ruangah maw, pakhat khat ruangah ningzah mualphohnak aa huahmi hi kan tampi kho. Cucu kan i dirkamh lai maw, kan i thangchiat sin lai dah ti khi si. I thangchiat chin le i thlanglamh chin ding hi Pathian nih a kan fial lo. Jesuh Khrih zong nih a kan cawnpiak mi si lo. A nun ziaza hrim a kan cawnpiak mi si. Dirkamh a haumi, cawisan a haumi kan i cawisang lai. Kan i dirkamh lai. Kan i tungmer lai. Cucucu ZBC nih nunphung bantuk bak ah kan i tlaih awk si ti kha pahnihnak ah hun chim. Tuan deuh i ka hun chimmi kha te ah khan nolh ṭhan ka duhmi cu thil poipang pakhat a um tikah kanmah palh a si lo hmanh ah keimah palh a si timi lungput nih organization a damter ning accountability ti an ti a damter ning khi an chim theo ka tahchunhnak ka chim lai i Nai i Trump an kah ruang i Secret Service i director nih resign a tuah a rian a chiah. Cucu ṭialmi phung si lem lai lo. Ṭial lomi phung te khi si ko lai ma kha. Kha a va kaptu cu midang pi va si. Kha zawn ka security a va chiahmi kha midang pi a kuttang i tang chin khi vai tuk khi va si. Mah khakha amah nih keimah palh si ti rian chiah ko cu mu. Mah cu cu vei mah bantuk si hen cun a rian a chiah lai timi khi upadi han ṭial hrimhrim lai lo mah khakha. Sihmanhsehlaw nunphung bantuk ah an i tlaihmi si mah khakha. Mah bantuk ah khan Elvis pa nih mino hi hruai hna ning law pakhat khat piatana um seh law anmah lakah anmah maw ka mawhchiat hmasa hna lai si lo cun ah kha keimah ka leadership ah hin keimah ka vai ah hin zeidah a chambau mi um ti dah ka check hmasa lai ti ti hna khi a rak biapi bak ti kha an ti ka hei chim duhmi cu kan palh mi si lo hmanh ah CBC USA nih nai hrawnghrang an timi an kan thangchiat pah mi che bru zong nih fak ngai in a kan phomh mi ah khi nan vai vuan dih timi kha maw a chim ning kan chim ngam hmanh kha si lo mah zong kha aho palh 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 lo timi khi zapi nih khin va kawl i kutdong va sawh duhmi khi a salem lai ka zum lo zeikhom zei song ah a min in hruaitu hlun zong hruaitu thar zong nih ah mah hi hi amah palh si lo mak kanmah palh si ko ti hna selaw mipi thinlung te hi a dam hnga lo maw ti khi an rak hngah cio mi hi a rak si. A titu vun um hna selaw a titu hi ani zong kan nehsawh deuh ṭung hna lai lo. Kan upat deuh men hna lai pei. Mipi thinlung zong hi a dam deuh lai i tangka kan thawhnak zong ah hin kan tha te zong hi a tho deuh lai pei tiah a ruatmi khi tam deuh kan rak si ko la keimah zong nih hin ka rak hngak ngai ngai i zei ruang dah oh mai hi kan pale hi zat liang luang nih hin a voi khat te tal he ka khat te tal he an ti kho hnga lo ti khi kim zong question cu ka rak i hal ngai ve. Roland Van Bik nih BT meeting ahcun tlawmpal a chim i mah hin cun tlawmpal a kan damter ngai. Kha pawl kha a leadership showdown cun aa telmi khi an si. Kei chim duhmi cu aho palh palh a va si tikah a kan zapi palh keimah palh tiah mi mawhchiat kawl hmasa loin a dam khawhnak kan lungthin dam khawh deuh nakhnga tu ruah hmasa hi organization nunphung ahcun a rak biapi bakmi a si ti kha hun nolh chap ka hun duh. Ka pa Thlasung pa ka pa Hani pa nih vai a thesis ah hin trust timi a tial. Mah cu ni pakhat hrawng ten vun chim ka duhmi cu kan Khrihfabu hin a zo i a pakhat le pakhat kan i zumhnak i zumh lo phun in hin i zumh lo nak hi nunphung phun a si rua hlah maw ti khi amah nih hin a vai pah i Ah cucu biapi taktak a khin ka ruah ve. A thesis hin a ṭial i rak ka pe ve te law ka ti tu tiang cu a philh rua a ka kua ti lo he. Mah hna kha biapi ngai i zumh hi kan cawn a hau ti hi ka ruat kan nunphung ah pakhat le pakhat i zumh timi i zumh timi hi trust timi hi a pek in he vai chairman ka si caah ka zum u ti phun hi given phun khi si lo mah nih khin bilh a hau ti si sersiam a hau foinak si cun i hlawh a hau ti si given phun khin cun kan i pek ciam hen ah kan nun ning ah trustworthy si lo si si ahcun lak piak ṭhan si ko zumh kha si hlei lo Mah cun Khrihfabu ah hna ahcun i zumh timi hi pakhat le pakhat i zumh timi hi san kan tlaih ruang theng ah khin si lai lo. Pakhat maw? Cawng usih ti tikah hin teh pakhat le pakhat i zumh hi kan cawn hau kan ti tikah san kan tlaih ruang le kan thil ti khawh ruang thengtheng khin si lai lo. A ti kho lomi hi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw chambaunak ngei ciomi lawngte nih kan vei ti kan chambaunak te hna kan i theihpiak thiam pakhat le pakhat i hngalh thiamnak i theihthiamnak i ngaihthiamnak um si si ahcun ah kha Khrihfabu pi rawhralhnak hi cu zei ngaingai a tuah lai lo fawh ti te kha i tlaih deuh vak i kha i zum deuh ko usih. Zumh lonak mit rumro hin cu zei thil kan tuah paoh hin i zoh tuah hlah usih. Zeicah tiah Jesuh Khrih cawnpiaknak si lo, Jesuh Khrih nunning zong si lo. ZBC nih a ngeih dingmi phung si lo ti kha vai chim ka hun duh ka pa nih chimmi kha pulpit cung cun chim sasai bal lo nain ka hun nolh. Kan tuah lengmang mi hi kan nunphung si ko cu. ZBC nih kan tuah lengmang mi hi zapi lak le hruaitu lak i kan i nunpi mi hi kan nunphung bak si. Mah kan remh hau. Kan i hliphuak deuhdeuh ko duhsah duhsah tein cun maw. Kanmah lawng zong kan va si theng lai lo. An va si pah dih cio lai ZBC hmanh hi ṭha lei kam ah an kan hmuh khawh men mi nih cun ti Pathian nih thluachuah kan pe ko seh. A ṭha chinchin ah kar kan hlan hau. Kan i zum deuh lengmang hau tu zong hi kan i zum pah thluahmah. He te pakhat le pakhat hi zeitindah kan i bochan lai i kan i zum thluahmah lai timi hi cawn thluahmah i kalpi thluahmah i a hnu ah cun nunphung bantuk i zumh lonak timi cu a um tikah khan ah a si si ti lomi ah khin kan lungthin chung khin um caan khi um ti lai ah anih ka zum lo timi bia kan vun theih tikah khin ah cu Khrihfabu hi cun duk bia chim cu hitin a si khua ruah hnga ti i ti caan phun khi a phan te lai donghnak cun maw kha bantuk nunphung kha kan ser hau dawtnak le thlachiat ruahnak kha ni kum ah kum hmasa ka chim zeizong vialte atu ka chimmi pawl kha Korin kuat khat a ngan 13 ahcun dawtnak nih a fun dih. Mino nih bailo kan rak ṭial i kan ṭial i a donghnak ah Korin kuat khat a ngan 13 a me 13 hi a ngan nawn pe khin a donghnak pe khin kan ṭial. A mun zungzal mi thil pathum an um vai ah cun halak man dawtnak si kan ti dawtnak hi phung ṭha bik tite khi kan hei ṭial i ma cu ka hei chim dum cu kan thinlung te khin ruat usih ti khi kan hei duh caah a zeitluk hmanh in organization structure kha bylaw le phunghram hi 2020 ah khan ka han ka vai bylaw phunghram hi kan rem kan ruat lengmang A lam kha si ve Khrihfabu sersiamnak ah kan ti ding kha si ko. Sihmanhsehlaw khanak in Khrihfabu damnak ca taktak a biapi deuhmi cu kan phung le kan lam bailo kan kan ṭialmi mu kan ṭialmi kan phung le kan lam kha zeitluk hmanh in a ṭhat zongah zeitluk hmanh in kan remh zongah kan ṭial lomi kan thinlung chungah kan i nunpi dingmi kan i pawi dingmi kan ruahnak chungah kan i ruahpi ding kan i nunpi dingmi kan nunnak nih a langhter dingmi phung kha a ṭhat lo ahcun zeitik hmanh ah kan dam hlei lai lo. Cucu Bible ca si. Cucu Jesuh Khrih cawnpiaknak a si. ZBC nih ṭhami ṭial lomi thinlung a ṭialmi nunning a ṭialmi phung kan ser a hau. A ser khotu kan um hau. Laimi nih lungfim upa timi biafang kan ngeih. Lungfim upa timi hi a qualification ba kawl sala zeidah si timi chim hna usalaw kan chim hi a dang cio lai tiah ka ruah. Asinain kei nih cun lungfim upa timi cu atu i ZBC ca hi phung hi ser kho usalaw timi lungput a ngeimi kha a cu lungfim upa tiah vai ti ding an si ko tiah fawi tein ka hei ti ko cu. ZBC ah hruaitu upa lak zong ah maw i challenge hna usih pastor lak zong ah lungfim upa taktak timi position dah kan um ti kha i rel usih kan um maw kan um si cun position timi hi kan i challenge pah a hau. Lungfim upa lungput se tu kan chimmi kha mu Laimi nih idea ṭha chuah, vision ṭha chuah, meeting chungah biachim thiam bia al thiam hei ti te hna zong hi qualification pakhat cu an si ve ko. An herh caan hi rak tam tuk ve, um ve bak hrimhrim sihmanhsehlaw cu nakin cun zakhat ah 70 ti ṭhan ko usih, keimah ta tah ning khan mu zakhat ah 70 hi cu zeitindah daihnak ka ser lai, zeitindah dawtnak ka lenter lai, zeitindah i theihthiamnak ka kalpi lai tiah upa pastor nih cun kan focus bak a si. Cu kan nunphung bak ah a kal aw a si. Cu bantuk nunphung kan ser tikah thazaang i peknak le i conglawmhnak, kan rian cio ah lungthawhnak, thanuamnak, rian i zuam deuhnak, pakhat le pakhat i dirkamh le humzualnak, tlamtlin lonak le chambaunak a um tikah mi sual phawt ding kawl lo ne, keimah kan zapi palh a si tiah tlam ah tlamtlin lonak kha i humzual ahcun Khrihfabu kha a nuam, aho paoh an thla a tla. Cuti si lo ah kha kan i ti ahcun kan nunphung kha pakpalawng pi ah a kal kho ding a si. Cu bantuk nunphung ṭha kan vun kalpi khawh, kan vun nunpi khawh, kan lenpi khawh tik ahcun mi kan i soisel i mi vai ṭhat lonak kha chim i mah kha hai hei i fak deuh hei ti bantuk, mi chambaunak kha dirkam lo i nolh chap hei ti bantuk, Khrihfabu chung i tlamtlin lonak um tikah ahodah sual ka pawt lai ti kawl bantuk te hna a vung ummi kan hmuh tikah khan tuan deuh ka chim bantuk kan aw hi hi cu something wrong pei si hi ti kha kan i zoh colh cang ko lai. E Elvis pa hi something wrong si zeitin na si hnga mi hi hi nai hrawng hrang depression vai a chungkhar kong ah ngah mi ma um hnga, zeidah si hnga mi hi Bible ca ma rel deuh ti hnga lo, thla ma cam deuh ti hnga lo ti kha vun ti ding in khin kan um colh cio cang lai. Cucaah cun nihin ah chim ka duhmi cu Lai nunphung hi caan saupi kan kalpi khawhmi hi Lai lei kan veimi hi a um lo kho men. Sihmanhsehlaw bu kan hmunh chung, Laimi community kan hmunh chung, kan bu nih, kan community nih zei bantuk lungput ziaza le nunphung dah kan kalpi lai timi hi fak deuh in ruat hna usih law kar hlan khawh i zuam hna usih timi kha thazaang pek kan duh hna. Ka chim ka rel sualmi a um sisi ahcun Pathian nih ka ngaithiam selaw nanmah zong nih ka ngaithiam u. Nan zapi te Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Thank. Leicung sifahnak kha na hmuh tikah na ruahchannak kha dong lengmang ahcun thacing pakhat hnu pakhat na rel lai i Pathian nih tampi an pek kha na hngalh lai. Thacing pakhat hnu pakhat hnu pakhat a tampi an pek kha pek kha na hngalh lai. Thacing pakhat hnu pakhat Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Sifakmi rum nih kha na hmuh Jesuh nih pek an duhmi thil kha va ruat. Thaw in na cawk khawh lo na cawr awk thil kha vancung ah na hmuh laimi kha va ruat tuah. Pathian tampi ruat tuah, tampi in ruat tuah. A tampi an pek kha, pek kha na hngalh lai. Thachin tampi rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Harnak le sifahnak na cung tlung hmanseh, thachin pakhat hnu pakhat va rel ṭhan tuah. Lungfehnak le thachin a si tiah ruat ko. Kannih ṭhatnak caah a kha a herh ve. Thachin tampi rel tuah, tampi in rel tuah. A tampi an pek lai, pek kha na hngalh lai. Thachin tampi rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Bawipa zanriah hmun kha te hman ti ni si. Kum khat ah voi khat te lawng vawlei cung nan mitthlam ah cuang law Jesuh Khrih cu ka khamtu si ko tiah ti vialte hi tuchun hi World Communist Service ti si zong cu Bawipa nih ka zaangfah i tuchun ah kanmah zong vawlei cung dihlak he kan hmang ṭi lungput bu tein tuchun ah a thisa hmang ṭi ding ah nan dihlak ka sawm hmasa hna. Cathiang ka vun rel ta lai. Johan paruk ka vun rel ta lai. Jesuh nih khan annih cu biatak kan chimh hna, mi fapa ka sa hi nan ei lo i ka thi hi nan din lo ahcun nan chungah nunnak na ngei kho lai lo. Ka sa ei i ka thi dingmi paohpaoh nih zungzal nunnak an ngei i ni hmanung bik ni ah nunnak ah thawhter an si lai. Zeicahtiah cun rawl taktak cu ka thi a si. Dinrawl taktak cu sorry, zeicahtiah rawl taktak cu ka sa hi a si i dinrawl taktak cu ka thi a si. Ka sa ei i ka thi dingmi paoh cu an chungah ka nung i kei zong an chungah ka nung ve. A nungmi pa nih keimah hi a ka thlah i ka nun hi amah ruangah a si bantukin keimah a kemi paoh cu keimah ruangah an nung ve lai. Cucaah vancung i a rungmi changreu cu hi a si. Nan pupa hna nih an rak ei tawnmi changreu bantuk kha a si lo. Annih cu an thi. Sihmanhsehlaw hi changreu eimi cu zungzal in zungzal tiang a nung lai, tiah a ti. Dawtmi Khrihfabu hna, tuchun ah hin Reunion tlami vialte hmunkhat te ah Bawipa zanriah ka hman ti tikah hin Khrih pumkhat kan si hmachunak si. Khrihfabu hi phun he ṭhen si. Phunkhat cu hmuh khawh lomi Khrihfabu ti si. Pahnihnak cu hmuh khawhmi local ti si. Sihmanhsehlaw a thi le sa in ka hman ti tikah hin vawleicung Khrihfa vialte Khrih ah pumkhat kan si ti hmelchunhnak si. Jesuh Khrih cu an zan ah khan chang kha a lak i a cheu. Hihi ka pum a si. Nan caah kan pekmi hna a si. Ka rat than hlan tiang ra hmang u te kan ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Hai kha a lak i hihi nan ca i ka thlaihmi thisen sualnak vialte ngaithiamtertu Pathian biakamnak si. Ka rat than hlan tiang ra hmang u te ti bantukin tuchun ah Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa si tiah a cohlang i tipil vialte hmunkhat tiah hmangṭi dingah kan nawl hna. Ka rat than hlan tiang ra hmang u tiah a kan ti hnu ṭhanmi cu nan ca kintuahnak vialte ruah bu tein ra nung u tinak kha a si. Thla ka cam lai. Bawipa kan Pathian ka lam tuk hringhran. Na kan cata bantuk tein atu ah na thi na sa ka hmang ti cang lai. Maw Bawipa hmangtu vialte na biachim law cuticun na dawtnak le na velngeihnak le kan ca nin tuahnak vialte ruah ṭhan lengmang in nifatin nifatin num ka si khawh nakhnga Ka rat ṭhan hlan tiang ru tuah u na ti kan tuah cang lai. Hmangtu le petu nunnak vialte rianṭuan ko te kan nawl. Na fa Jesuh min thla kan cam. Zohhmanh u sualnak a kalpitu khi thihnak Kalvari tlang cungah vailamtahnak thing cungah khan an tar. Keimah caah thi kha luang cang. A kan khamtu a hnak chungin thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, mi sual thiannak tiva. A zaangfahnak ti thiang kha luang cang, a kan khamtu thihnak hmun in a zungzal in khin ka va khawl u. Thlarau khamtu Bawipa sinah cun a kan khamtu a hnak chungin thisen le ti ka chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, ni sual thiannak tiva. A thi luannak ah a khawlmi vialte an sual mawhnak ah a thiang lai. Nan sual. Ka tlau bal ti lai lo sualnak chungah a kan khamtu Bawipa Jesuh a thiang bikmi thla rang in ka hruai law na lawmhnak mui kha ka hmuhter ko. A kan khamtu nak chungin thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. Sualnak a kalpitu khi thihnak Kalvari tlang cungah vailamtahnak thing cungah khan an tar. Keimah caah thi ka luang cang. A kan khamtu nak chungin thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. A zaangfahnak ti thiang kha a luang cang. A kan khamtu thihnak hmun in a zungzal in thi ka va khawl u. Pa sinah cun a kan khamtu a hnak chungin thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. Misurhang le changreu Turin skona tein hriahsuami kan um ahcun fannak tein kuthle ding ah kan sawm hna. Kan dihlak kan hmuh a si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hihi ka thi a si, hihi ka taksa a si, keimah philhlonak caah ra hmang u tiah ti bantukin kan ca i ingtuahnak vialte le kan ca i dawtnak vialte ruah ṭhan bu tein kan dihlak hmangṭi dingah Bukhari in ka sawm hna. Bawipa kan Pathian, na fale vialte vawlei cungah ummi kan si rih. Hi vawlei cung kalning le suan palnak nih kan nunnak a te nakhnga lo nun te piaktu dingah ka rat ṭhan hlan tiang keimah philhlonak caah na dawtnak philhlonak caah na velngeihnak philhlonak caah na khamhnak philhlonak caah ṭhatnak tuah ding philhlonak caah ra tuah tawn u na timi a hmangmi vialte ca thla kan cam. Maw ka Pathian, kan nunnak hi kanmah ta si lo zia. Satan le miṭhalo hna nih kan nunnak hrawh an i tim zia. Cu vialte te pektu dingah Thiang Thlarau na kan pek i cucaah Bawipa atu zong ah hin kan ca i hnintuahnak vialte theh ṭhan dingah le na dawtnak velngeihnak langhter ṭhan dingah na thinsa kan hrawm cang. E dimi vialte nunnak ka biachim law kan nunnak hi kanmah ta si lo zia. Kan pum hmanh hi kanmah ta si lo zia. Kan cai thi thaw thami pa ca sia fiang te hngal ṭhan in Bawipa Thiang Thlarau a lawmhtertu khamnak kan petu Jesuh Khrih a lawmhtertu van vawlei sertu nangmah lawmhtertu kan si khawh nakhnga kan nunnak ah hin Bawipa rian ṭuan hram ko te kan in nawl ko na fa Jesuh min thla kan cam. Miharsa caah thawhlawm khawh si lai. Thawhlawm kholtu hmaichuah dingah kan sawm hna. Thawhlawm kholtu hmaichuah dingah kan sawm hna. Thlacam usih. A kan dawtu kan Pathian Bawipa, tuchun ah na bia in na hla in chawva in thlarau tirawl na kan hrawmh caah kan i lawm. Na thisen le na taksa hmannak in thlarau tirawl na kan hrawmh caah kan i lawm. Khrihfabu nih Bawipa atu caan ah miharsa caah kutsamnak caan na kan pek ṭhan caah kan i lawm. Bawipa, kan in pekmi chawva tlawmte hi ngeichiami hna caah, tihal rawlṭam caah, miharsa caah cawmkengtu a si i ṭhathnemnak a si i thazaang petu, bawmchantu a si khawh nakhnga hi kan chaw hi thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan sual. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip i thangṭhat u sih. Amen. Tuchun biakinn ah siseh, online in siseh, Bawipa thangṭhatmi kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le vel a kan neihnak, Thiang Thlarau fimchimnak, lamhruainak le hnamdaihnak cu kan dihlak cungah atu le zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh. Amen.